Marsiala ma i tutu, i ma di na manjalo pasupasu parbagason ma pahompunami apala di tingki on. Las situtu rohanami di las ni rohamuna i, di panjangkonmuna di hami. I ma da tutu di laenami dohot ibotonami. Tangiangnami ma tu Amanta Martua Debata. Sai dipasupasu Tuhanta ma keluarga ni pahompunami on. Sai dilehon nasida sisada roha di na mangalugahon i ma songon rumah tangga ni nasida. Suang songon i ma nang laenami dohot ibotonami, dipasupasu Tuhan, dohononnami ma songon dok situatua, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i ma di hamu pahompunami na dua. Yang namanya berumah tangga, yang pertama harus berserah kepada Tuhan. Harus saling bahu-membahu di dalam rumah tangga. Jangan ada yang egois. Harus bisa saling isi-mengisi, saling mengalah, saling menguatkan, saling berdoa. Jala dohononnami ma dok situatua, bintang na rumiris ma tu ambun na sumorot, anak pe antong di hamu riris, boru pe antong torop. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma inna tu tonga ni tapian. Manang tu dia hape hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat-sahat di tolu ma inna sahat tu bontean. Sahat ma annon pasahatonnami tu hamu, i ma songon ulos sitorop rambo, sai sahat ma hamu tu panggabean tu parhorasan. Suang songon i ma nang di laengku dohot ibotongku. Ala parsidohot do hamu di punguan. Dison diboan hami do songon anggaran ni punguanta. I ma sian punguan Toga Raja Sitorus, boru, bere dohot ibebere na adong di Batu Aji Simalungun. Dohot sian sektor 5. Ala nangkin ahu markomunikasi dohot ketua i. Adong do inna khusus silehon nasida sian khusus sektor nasida. Jadi sonari pe hupasahat hami ma tu laengku dohot ibotongku. Boti ma. Mauliate ma di tulangnami. Jadi ma, hupasahat hami ma tu hamu, raja i Tambun. Mauliate ma di hamuna raja i Sitorus, pinasahat ma tu bona tulang. Mauliate ma di parsaoranta, di hamu amangborunami raja i Simbolon. Gabe tulang. Suang songon i ma suhut paranak Sinaga. Las rohanta angka amangboru di partingkian on. Mardalan ulaonta di bagasan dame dohot las ni roha. Emma tutu. Alani di bagasan partingkian on, jongjong do hami sian bona tulangmu, i ma marga Siringoringo, Situmorang, Sipitu Ama. Di las ni rohanami amangboru, ndang pala ganjang be sidohononnami. Holan tangiang ma na boi tarpasahat hami. Alani i ma di pahompunami naung manjalo pasupasu pardongansaripeon i sian Amanta Debata. Antong on ma tangiangnami tu angka pahompunami. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma antong, tubuan boru pahompunami on, dongan ni nasida ma i saur matua. Emma tutu. Dangka ni arirang na peak di tonga ni onan. Parsaripeon ni on pahompunami on, na so jadi sirang, tondina ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami ma annon parbue ni holongnami marhite ulos siganjang rambu. Sahat ma hita on gabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma ala mamereng partingkian na amangboru, songon i ma sahat ni hatanami, mauliate ma. Boti ma. Mauliate ma tulang ompung na burju. BP 1385 RD tolong digeser. Ada yang mau keluar. BP 1385 RD tolong digeser. Ada yang mau keluar. Iya, boha hita sian na sektor Tembesi dohot sian DPC. Sisada hata ma hita. BP 1476 HG. Gabe ma jala horas ate. BP 1476. Jadi hupasahat ma tu ho Abang Anda. BP Ala ho do nuaeng sitombuk bulung-bulung i son tulang ni berenta. Hupasahat ma partingkian. Jadi mauliate ma di Tuhan, di siala ulaonta, ulaon las ni roha di bagasan sadari on. Dison lae, Ito, molo sian namboru, i ma na sian Pintu Batu dohot Ronggur ni Huta, Rianiate, Buntu Mauli. On ma tulangmu hami. Suang songon i dohot naung rade di Batam on, dipasada hami rohanami. I ma na mangkalashon di siala ulaon las ni roha sadari on, naung pahompunami nangkining diboan hamu tu jolo ni huria i, pasadahon nasida na dua gabe sada. Tongtong ma hita, tongtong do hami tulangmu, lae ito, diboan hami di bagasan tangiangnami. Dohot pesanna sian huta pe songon i do. Ndang na so diboto hami manang na boha perjalanan hidup ni si Romauli. Jala ndang na so diboto hami perjalanan ni lae dohot ito. Di sadari on, nunga dapotmu be lae na niluluanmu. Nunga jumpang be na nijalanganmu. Dipasupasu Tuhan ma hamu lae ito. Emma tutu. Saur matua ma hamu. Gabe ma hamu marpahompu maranak dohot marboru sahat tu saur matua. Emma tutu. Di huhut ni laengku dohot ibotongku, apalagi tu pahompungku. Pesan sian huta, ndang boi las do roha ni halak i nian, alai boha bahenon. Songon i ma huroha, lagian di hutanta tangkas diboto hamu logo ni ari sigortok onom bulan. Aek pe sipata so haluluan. Alai basa ma Debata, ndang na gabe i tantangan hidup di hita. Di sadari on las ni rohanta, las ni roha ni angka tulangmu sian huta do na diboannami tu ulaonta sadari on. Jala i do tong tangiangnami, i do tong pasupasu na laos sipasahatonnami tu hamu marhite ulos. Sitorop rambu parhitean ni tangiangnami dohot holongnami tu pahompunami. Suang songon i tu laengku. Lae na burju ito, dilema kehidupan on nunga dilalui hamu. Tangkas sadari on, ndang na holan maranak marboru be ho, helangku. Lae, ito, daong, nunga marhela, nunga marhela be hape. Holan paima, pahompu, pos roham, buat tongtong di bagasan tangiangmu. Ndang holan konselingku di gereja lae. Di pemerintahan, di dia segala bidang nunga diulahon ho. Marparbue ma tanganmu, dipasupasu Tuhan, diramoti Tuhan sude angka langkam. Jala tongtong ma ho tarpasupasu laengku ito, songon i do i pahompungku. Pos rohanami. On ma saotik pesan sian hami, tulangmu, dohot sian huta, saluhutna, nian sugari hinan mangolu namboru na hinan. Paparhononna ma, songon dia hubunganta, mulai na sian Pintu Batu, sahat tu Pintu Mauli, dohot tu Ronggur ni Huta. Sada do i laengku, sada do i. Molo hata ni lae sian huta, si Ester, amang uda, perjalanan hidup ni sangat luar biasa. Las ni rohanami, alai ndang tarbaen hami. Jala ni rade do hami dison. Songon i do angka tulangmu, molo adong pe dison sian Naimarata, Silau Raja, songon i do DPC, sisada roha ma hami, sisada tangiang tulangku, laengku, iboto dohot pahompungku da. Songon i ma na boi tarpatupa hami da. Las ma roham, dipasupasu Tuhan ma hita saluhut. Tambai ma jolo. Singkopi ma, abang, ate. Ai baen ma. Molo nga naeng mandok hata, bangin na kan. Aduh. Jadi toe ma, sisada hata ma hita ate, saluhutna ate. Jadi buat pengantin pahompu kami yang dua ya. Selamat menempuh hidup baru. Dengarkan dulu, Amang. Selamat menempuh hidup baru. Dan yang kedua, selamat mendapatkan masalah baru. Karena rumah tangga tidak ada yang tamat. Intinya, rely on God is your life. Andalkan Tuhan dalam hidupmu. Oke? Apa pun masalahnya, andalkan Tuhan. Jangan andalkan orang tua. Ya, artinya saya bilang di situ, jangan andalkan orang tua, selesaikan permasalahanmu sendiri, berdoa sama Tuhan, kalau tidak bisa baru sampai ke orang tua. Ya. Jadi intina, selamat berbahagia, hatop ma hamu dililiti andormuna. Dei do, bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe di hamu lam riris, boru pe di hamu lam torop. Emma tutu. Dangka ni arirang, peak di tonga ni onan. Badanmuna na so boi sirang, tondimuna ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Pinantik hujur di topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka mangalului ngolu, tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu. I ma sidohononku tu pahompunami na dua da. Tu laengku dohot borungku, amangborungku. Amangboru, namboru na burju. Sahat na pinarsinta ni rohamuna di partingkian on. Tamba sangap, nga muli be pahompunami on. Sai siganjang umur ma hamu amangboru dohot namboru. Adong hata ni natuatua na mandokkon, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma amangborungku dohot namborungku, sahat tu na patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Asi roha ni Tuhan. Sai dilehon ma di hamu angka siganjang umur nang angka pansamotan tu joloan ni ari on. Godang dope na laho siulahononta. Jadi sahat do gokhon dohot joujoumuna tu hami saluhutna tulangmuna, sahali hamu manggora 50 hami ro. I ma las ni rohanami di partingkian on. Jadi sai silas ni roha ma dapotta tu joloan ni ari on. Masuk do laengku punguan ni Silau Raja Tembesi, jala ro do nasida dison, adong do dipatupa punguanta, anggaran dasar ni punguanta, otik so sadia pe na boi pinatupa ni punguanta, hita do na mangarangrangi, jala tu hita do saluhutna. Tintin na tinopa, odong les ni ruma. Molo tung songon dia pe anggaran ni punguanta na laho pasahaton ni punguanta, Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Nang suang songon i. Ia, jadi molo tung pe tu pahompunami annon dipasahat hami, uli las ma roha ni amangborungku dohot namborungku ate. Adong do diboan hami annon, ulos na ganjang, ulos torop rambu, ulos na hapal. Dohot sian DPC. Dei do, artina disi, i ma holong ni tulangmuna dohot na sian punguanta saluhutna. Jadi molo tung i pe annon na boi sipasahatonnami, uli las ma roha ni amangborungku dohot namborungku. Sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean, sahat ma tangiangnami marhite ulos na diampehonnami, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. I ma sian hami, tulang, pasahat hami ma tu hamu. Gabe ma tulang. Mauliate ma di hamu hapardullame. Jadi, ala ro do tulang sian Jakarta, jala di hita sian DPC Kota Batam, sada ma hita manjingkop ate ketua. Sada ma rohanta, alai pinasahat ma apala tu hadahangon. Pasahat ma abang. Na parjolo, mandok mauliate tu hamu, pinompar ni ompunta si Raja Tambun se-Batam, ala didongani hamu ahu di sadari on, ulaon sadari on. Jala tamba silas ni rohangku, boasa hudokkon songon i, dipasahat hamu ahu tu salendang, i ma Stella. Tangiangkon hamu ahu, asa boi mangulahon adat sihapatakonta i di luat portibi on, tarlumobi ma i di luat ni Jakarta. Mauliate ma di hamu ate. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hamu raja ni amangborunami, Raja Simbolon, suang songon i gabe, gabe Raja Sinaga. Di bulan na lewat, ro ahu tuson, tung denggan ulaon ni bere dohot ibeberenami on. Sahat tu sadari on, tung denggan diida hami pardalan ni ulaon di bagasan partingkian on. Di sada ni rohamuna i, dohononnami ma songon hata ni situatua, asa balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe na marhulahula marboru, ala hamu olo masipaolooloan. Emma tutu. Songon i ma nang di hamu suhut bolon, laenami dohot ibotonami. Didok natuatua, gokhon ninna sipaimaon, joujou sialusan. Dison ro hami, laemu, ibotomu, manang hulahulamu. I ma na dohot marlas ni roha di bagasan partingkian on. I ma naung ojak parsaripeon ni berenami dohot ibeberenami sian bagas joro ni Tuhanta sian naposona. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma ditambai Tuhan di hamu hahipason, ganjang ni umur, suang songon i lujuluju nang ingkon panamotan. Songon hata ni situatua ma dohononnami: Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma laenami dohot ibotonami, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Songon i nang tu bere ibeberenami, kedua mempelai. Sidohonon parjolo, selamat berbahagia di naung ojak parsaripeonmuna. Las roha ni tulang di partingkian on. Dison ro tulang mamboan parbue ni holong, hata gabe, hata pasu tu hamu. Pinta ni tangiangnami ma antong tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamu saluhutna tu joloan ni ari on. Asa dapot ma songon hata ni situatua: Di ginjang inna arirang, di toru panggonggonan. Parsaripeonmu na so jadi sirang, tondimu ma hot marsigomgoman. Emma tutu. Asa tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu sahat tu saur matua. Emma tutu. Lomak inna silinjuang, lomak so nibaboan. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sahat nang uang pe hami ulos na ganjang, ulos sitaramborambo on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Emma tutu. Jadi songon i ma di hamu berenami dohot ibeberenami. Tarlumobi di hamu laenami dohot ibotonami. Songon partording ni ulos. Molo ahu, on ma ulos na ro di partingkian on, i ma na sian Karawang. Jadi adong do titipan ni laemu dohot baomu, edamu, i ma na sian Tangerang, kebetulan lagi tugas di Kendari. Tamiangkon hamu tu joloan ni ari, hipas-hipas hita sude. Nang songon i, adong do titipan ni laemu, ibotomu, i ma na sian Sampit. Lagi godang urusanna di partingkian on. Las ma rohamu ate, i ma partording ni ulaon partingkian, pinasahat ma tu hamu dongan tubunami na adong di inganan on. Mauliate ma. Mauliate ma, Bang. Singkopi ma di ketua umum, ala sahat do tu DPC Kota Batam. Singkopi ma di amanggodangku. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma tongtong pasahat tu Amanta Pardenggan Basa, boi do mardalan denggan ulaonta sadari on, tarlumobi ma i di gokhon dohot joujou ni laenami. Santabi lae ate, santabi sangap ma di hamu, molo tung pe ahu dison mandok hata. Jadi buat bere kami di sini, kalian telah diberkati tadi di depan banyak orang sebagai saksi di depan Tuhan. Kalian udah diantarkan tadi, kalian udah menjadi satu tubuh dalam antara jiwa laki-laki dan perempuan, menjadi satu keluarga. Kalian itu bukan hanya berdua, tetapi keluarga Sinaga dan keluarga Simbolon telah bersatu di dalam keluarga kalian. Kalian sebelum menerima sakramen perkawinan, kalian telah menjalani kursus persiapan perkawinan. Di dalam kursus persiapan perkawinan itu begitu banyak diajarkan, dilatih gimana cara mengarungi anugerah bahtera rumah tangga itu. Kami di sini yang udah lama berkeluarga, belum tamat-tamat di dalam menjalankan keluarga itu. Begitu juga dengan kalian. Kalian sekarang dengan ini masih dalam kondisi bahagia. Ibarat mengarungi bahtera rumah tangga. Kalian baru hari ini mengarungi lautan. Kalau di pinggir-pinggir masih tenang, masih tenang. 1 bulan, 2 bulan masih tenang. Tapi nanti 3 bulan dan seterusnya, mulailah banyak gelombang yang besar, gelombang yang kecil yang menerpa rumah tangga kalian. Jadi kalian berdua yang harus menyelesaikan masalah kalian, jangan sampai ke pihak ketiga, jangan sampai ke orang tua dulu, tetapi kalian berdua, biar bisa keluarga kalian itu seperti keluarga kudus Nazaret yang disampaikan oleh pastor tadi. Jadi, selamat berbahagia buat kalian. Hami dison sian tulangmuna laho pasahathon ulos si na ganjang, ulos na bidang, jala ulos sitorop rambu. On ma gabe parhitean tangiang tu Amanta Pardenggan Basa. Ulos na ganjang ma on, sai anggiat ma ganjang umurmuna, dipadao angka sahit. Ulos na bidang ma on, sai anggiat ma dilehon Tuhan di hamu pansamotan na bidang. Jala ulos na torop ma on, sai anggiat dilehon Tuhan di hamu pomparan na torop, di anak partahi jala ulubalang jala boru na uli basa. I ma dipasahat tu hami. Jadi tu halak lae dohot ibotonami, selamat berbahagia ma lae, holan i na boi tarpasahat hami. Ro do hami dison sian Punguan Si Raja Tambun na adong di sektor RSS, songon i sian DPC Kota Batam. Boti ma dipasahat hami, mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Amang pande nami. Santabi jo di hamu hulahula nami. Gabe amangboru. Andorang so ipenta hamu tulang na burju gondangmu, mandok mauliate jo damang on. Mauliate ma saluhutna hupasahat rohanami di haroroanmuna rajanami. Mulai sian hulahula naposo sahat tu pangalapan hulahula na matua ompungnami. Ompung boru, ompung doli. Sai manjangkon ma tangiangmuna i tu hami gellengmuna on. Angkup ni tangiangnami mangalumehon tu Debata na parngoluanta nang songon hulahula boru. Gabe amangboru. Tung godang do hata pamodaion dohot hata tangiang. Mulai sian ruhut ni hulahulanami. Tulangnami Manik, bona tulangnami Siringoringo, nang songon i hulahulanami Tambun, tulang na rorobotnami Sitorus, songon i muse do nang di hulahula na martinodohon, raja i Lumban Gaol. Rajanami, ahu ma na mangalap boru Lumban Gaol i, na mangalap boru raja i, i ma anggi ni abangkon. Alai molo tung pe abangkon na ro marsurung tu bagasmuna, alai tong do sangap hamu, sangap hami dibaen hamu na manumpahi angka ulos na pasupasu di saluhutna di parsaripeon ni helanami, bere patut marbere, pahompu patut marpahompu. Rajanami, molo pe tung na marsijalangan hita, ganti ni sombanami ma i mandapothon raja i, tung uli ma roha ni raja i. Songon i ma pangidoannami tu hamuna saluhutna hulahulanami, mulai sian pangolian na matua sahat tu pangolian na poso. Mauliate ma amang. Mauliate ma amangboru. Adong do didok natuatua, pinantikhon bujur di topi tapian. Tu dia humangan langka, tusi ma laho parsaulian. Emma tutu.